Aja gua. Yang mana jagoannya? Gua, Bang. Buset. Iya. Eh, Bang, ambil duit di uang kas, diterik kagak dikasih. Eh, Bang, kenalin Nabi Putra G Pamungkas supaya lestari Medan Bekasi. Kasih. Ulang satu. Pulang jalan kaki lu. Eh, Bang, duduk di sawah sambil makan teng-teng. Loh, salah. Kamu ayo. Gua aja. Ulang nggak? Ulang. Ini romanya ribet banget. Mau satu kali itu. Makanya kan gue pegangin kagak mau. Bang, duduk di sawah sambil makan teng-teng. Bang, duduk di sawah sambil makan teng-teng. Ya. Mang Doyok makan ah. Gua pasang kuda-kuda. Gua tendang langsung.